Pagsarmingan. Natural laang ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti taong agbidot wenno agpasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bitot na, kat sapulen na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na. Kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Ayan mo, Bruno. Ito'y pangaraраin ka. Tumakakang na tumakakang titano. Agturong akong dito, boss. Darasan! Nagpingsat na nung magturong nito'y ayang kong agapo itirigasya na tinatao ko. Oh! Yaman kami, iti parang kulo mo ka na kami. Kaka Elias. Agandad kayo amin nga dalitoy. Agtalinaeg kayo ditoy. Aginggang agsardeng ti Bagyo, ha? Ay, kaka, yaman kami mga Kaka Elias. Emilio, sigurado ka kadi nga awanan ti makasapol iti tulong iti amin ako sa Telsienda? Juan Mang Elias, nayigda aminan dito inaran tayo ng evacuation center dito Hacienda. Sikapay lang nga rod, ti makamukadakwada ditoy, ha? Di bay-bayan na gitianda ditoy. Bastante ti abas tuyo nga agingga iti malpas ti Bagyo. Juan Mang Elias, agyaman kami. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Saan na tayo binaybayan? Juan Mang Elias, Ala, agsabli kami ni Jebalay. Ano pa'y tinasken nga asikaswa kichay? anya nga no, agtalinaid kayo pa dito Mang Elias. Delikado itirwa. Tanadadail gayam ti irigasyon. Sigurado dumakkel ti danom, agapo itidam ti danom nga agturong ditoy. Sa nakmet na makatal na, no adak lain ditoy. Naguna no, amok nga dapay rumbeng ang matulungan. Sa naman, tatrak tilugan mi kininatan nga agsubli ijay balay. Awanan! Malipos ako ulit hinagpwestuwa kitay. Matayaksan! Kilata nagagkote panagikis ni Bruno itay. Amuklatan mo na pinapasama kang Juana. Ang languya, gaging kayo na dyan po ultimasita kayo. Ang languya na...
Ditakan ka ba? Tapos sa anak ang mayanod. Oops! Ay, kumpwetak dito eh. Ay na, lagpig sa ayos dito nom. Sigurado nga ang taod na ito yan iti irigasyon. Nagturong iti asyerda ni Elias. Kasala, maparparot ti poon ti pasita kayo ang nagkatak. Alam, Itali! Nga ipawak migan ka! Ang yamanan, ang nakakita kanya kitingat tuwe karantay. Anday ta, isang patdakan diti truck, Edo. Idiretso da ka ninyo ospital, Edo. Ha? Lolo, napukaw ang tipot na. Dara sa mapok, ipantay di ospital ni Edo. Kumusta kan, Edo? Elias. Ang yaman ako na ikada kayo, iti apo ko. Noawan kayo lang at nakakita kanya. Diyak lamon, noon niya tinagpanagak. Amagan, no nataya ko. Agyaman tayo kanya po Diyos. Instrumento na kami lang iti apo ko. Tapno, makita da ka iti ayan mo, kat matulungan da ka. Nagsayat kayo, Elias. No, sabali kayo lang ata. Amagan, no binaybayan da kon. Gapu iti inaramid ko iti kalabas. Sigurado nga, agragrag sakdapay, no matayak. Agam, sabali kayo, ta tinulungan dak. Ken, binantayan dakpay, diti ospital. Gaputa, kayat ko ti makasigurado nasaya atin, di kasasaad mo. Diyaga mo di sawag. Diyaga mo no kasanwa sumangwag kan ka, Elias. Nagsayat ka unay. Kat, mababayin ako na yan kan ka. Di nagpulos binalas, itilaksid, tinagado panang dadail ko, iti kinataom, iti matang ti kaduan. Imbagbaga kagamrod ka. Kan lonya pa dita pamadpadaka sa sinasoop kontraken ka. Ito'y kalatan ang tulong kanyak. Gaputa ba ito ti Rumbeng? Saan na mabalin at pilyak ti tulungan? No inikanak mat ni Apo Diyos iti kung daway at tumulong. Tamin anasaya at ngaramid ket nagtaod dayta iti Dios. Elias, Agtungtong palak lang iti kayat ti Diyos sa rumbeng nga aramiden tayo a pinarsuana. Uray dakes iti panagkunatayo ket rumbeng a tulungan. Tabareng no dayta ti agbalin na dalan tapno sapulen nati kinaimbag. Ket talikudan ti dakes nga ramid na. pakawalan nak, Elias. Pakawalan nak. Mabain ako na yan kan ka.
Manong naidasaran ti makan, apag iso ta nakaawid kan. Agdigo saklaeng ana. Kadwaen mi kininatan dagiti mapan agiwaras city relief goods kadagiti naapektaran iti kalkalpas sa bagyo. Awan na pulos ti ina na Manong. Mabalin mo met nga ibaunlatan dagiti kakadwa tayo dito balay. Ken dagiti talkam iti asyenda. Nga isudan ti makaamu amang iwaras ka dagiti relief goods. Tapno makainanakamet. Yakmat lang makatal na diti balay, ana. Ken kayat ko asiguraduan, husto ti maywaras. Kayat ko makita ti kasasad dagiti kalugaran tayo. Kas tameten dagiti adda yasyenda. Manong. Sana bale? Ta mga naktulangan iti dalan. Agbalon kami langan kadagiti kakadwak tapno makapanganda iti anyaman nga oras akayat da a panangan. Hala, iwaras tayo amin dagiti adday ti truck a relief goods. Tapno saan amaktangan dagiti agur-uray a nakapila. Wen mangilyas. Wen mangilyas. Sige kakabsat. Magpila kayo lain. Tapno, maikan kayo amin. Agtitindulong tayo kakabsat. Makaon tayo matlaeng gapoy ti gapwanan tinaranggas sa bagyo. Kabayalan tayo amin adumte nga didigra ka na tayo basta agbibinadang tayo. Anya ti masapul mo. Pangaasim Edo. Sardengamon ni Manong Elias. Awan mo ti madingar aramiden na kan ka. Di kagdanag, tasana ka mang riribok, ana. Kaya't ko lang nga kasarita ni Elias, ta adda na patag ni bagakin ko na. Kwa. Awan ni Manong Elias. Sana makataltal na iti unag ti balay dayjay. Aduunay ti araramiden na. Madama pa'y papaistimar natin na dadahal nga irigasyon. Dayjay ti makagapo. Iso ang nagpaspas adim makkel ti danom idi nagbagyo. Imbag nga rod ta nakabakwit dagiti apektado. Iso amay salaeng ti kasualti. Kuha. Makipagrik na iti napasamak iti katalag mo, Edo. Agyaman ana. Amang mabayagan ni Manong Elias, agsublikan tulaengen tapno saan ka amatektekan na mangururay kan kuana. Nakasaganak nga aguray ngaging gati sumangpet. Kaya't kung amin na talaga makasarita, oray no aguray aklangan dita ko check. Sana mabalin nga aguray ka dito'y gate. Agunget lakit din ni Manong Elias numadanon na ka dito'y ruar. Hala, umay ka, umunag ka. Iti salas ti pangurayam kini Manong Elias.
Siyak ninamnama, madanon ka dito'y balay. Edo, kumusta kan? Kastoy, Elias. Apaman ang nakarwara kito ospital. Nagdiretso akong dito'y balayo. Makita ka nga rod kat napigsakan. Wen, nagsublinti ko na pigsak. Maragsakan akparakan ka. Anya ti maipay ko ken ka, dinaanon nakpay dito'y balay. Sakbay nga isukok ti bagik kadagiti pulis. May ba nagtikayat ko nga aklonan kan ka? Anya ti kayat mo asawan. Kan apaya sumuko ka kadagiti pulis ako nam. Elias, siyak ti responsable iti panakadadal ti irigasyon nga agturong iti asyendam. Anya. Kasla, siyak ti nang patay kan ni Bruno a makanawan ko. Ta siyak ti nang ibaon kan kuana, adadaelan na ti irigasyon. Tapno agturong amin ti danom iti asyenda, kat mapektaran amin dagiti agnanay di jay. Edo. Makonkonsensya at gapoy tinapasamak ni Bruno. Kan gapoy ti kinaimbag ngay pagpakita yung kanya. Pakawanin na ko ma, Elias. Sikat kayat ko ang maperwisyo kan may sagnag ngam nagbalatag amin kanya. Nalpasen ti amin, Edo. Awanen ni Bruno. Nalabit. Isu as si bibiyag ka, kaputa nakita siguro ni Apo Diyos ti kaunggam, ang mabalin ka pa'y agbaliw. Kat agsubli ka kan kuana. Iswa, saan ka ana isagmak? Kat si bibiyag ka pa'y ngaging gaita. Elias. Wenedo, kasta ngamin ni Apo Diyos. Uray dakas, ikan nalatay ti guntaway nga agbalbaliw. Ken, agsubli kan kuana. Kaya't na tayo ang maispal, iti manangal lilaw, asilo ni Satanas, amang sukir kan kuana. Kasta ti kinapateg dagiti tao, iti namarswa, Edo. Elias. Iso ano, anya ti rumbeng, ken nasayaat, iso nga rod ti aramidem, Edo. Lolo, nagaduti na general it atawan. Gapoy ti libre pagadala na pinaramid yo. Husto, tapno makatulong tayo kadagiti estudyante, kaya't na ti makaadal. Kang runaan kadagiti naganak marigatan, magpaadal kadagiti anak na. Lolo? Uray ti libre a diagnostic center, dakkel atulong dayjay, para kadagiti adda problema na iti salon adda. Tapno saan da pa'y laamapan iti mabayadan. Gusto kayo, Lolo. Nagado ti proyekto yung apasiga libre.
Iso nalaos mo tiyaman dagiti adday ti turay. Gapu ka dagiti proyekto yo, lolo. Ke tagyaman ak unay ken ka. Apo, ta kadwa ka kadagiti amin a proyekto a napanunot ko tapno maipatungpal. Ket pakairanudan ti kaadwan nang runa dagiti awanan. Dahita tinadakkelak nga aramid yo, lolo. Insuro nak agbali na kasken ka. Ket agyaman ako na iti Diyos. Tanumpay nasapak ana ulila, ket si kamat tinted na anang padakkel kanyak. Ipatpatag ka unay-unay, lolo. Ipatpatag kamet unay-unay, Apo. Uray may sakan nga abogado, panagriknak ket sikapay laeng ti ubing anatan, akanayon akad kadwa kiti sa dinuman apapanak. Nagsapa ka na nakariing, Manong. Iturog mo pa'y Diakon makaturog. Masapa ka mapan iti venue ti medical mission para kadagiti lumugar. Manong, adda dagiti doktor ken nurses ijay. Kastameten dagiti kakadwa tayo anaayat at tumultulong. Sana na masapul amapan ka ijay. Yinanampay laang, Manong. Kaya't ko siguraduin maasikaso amin dagiti adda ijay. Ken imbagakmet nga addan tulatta ti kanito ti panaginanak. Manong. Di ka kadi madanagan. Takabayla ko rayno 70 ti tawen ko. Adda ko mapsutak no nakamulaga taklatan ni dinto ta mukmet. Nga adda pa'y ti kabailak nga ramiden anasayaat para iti padak a tao. Kumusta kayon ditoy? Ayos kami, mit kaka! Ang una, makikita na kang ayos, mit! Nasaya at unay no ayos tayo amin. Sika nga'y Alma. Nakaala ka din iti agas sa kasapulam. Wan Tata Elias, kompleton. Naimbag nga rod adda to'y medical mission na proyekto yo. Iso adya kong bumatang iti maintenance iti naldaw. No, adda pa'y masapol mo, mapan kalaeng iti libre a klinik tayo, ha? Uwan Tata. Ay na, agyaman kami unay kada kayo. Nagsayaat kayo talaga. Apay nga rod nga agsangit ka nga'y. Gaputa, maragsakan na kunay, Tata. Adda tao akas kada kayo asilulukat ti puso na. Amang tulong kadagiti awanan akas kada kami. No, nagaramid akman iti kinaimbag saan asya tirumbay nga may dayaw. No diket ni Apo Dios, taiso ti akimbilin nga agaramid tayo iti kinaimbag iti uray asino.
Happy birthday, Lolo! Ah, agyaman na kapok. Agyaman ako na iti Diyos ta nadanon ko. Ti kastoy nga edad ko ang nakaradkad. At ti regalo kada kayo, Lolo. Amo ka diyo kaya ti maragregalwan. Ang gimata nga iti regalo para kada kayo? Nagtaktak ka pa'y lagi mata nga pok. Amok mo't abesi ka akanayon iti trabahom. Oray ka sa no pati kinabisik no para kada kayo, Lolo. May sapulak iti oras dayta. Anya nga ida iti regalom. Kitain nyo, ha? Nan kita man. Ha? Sapatos mo. Wan, Lolo. Dandani may samot ngaminan ti usarin nyo sapatos. Isa gimata nga ako niti kasukat ti sapatos yo. Komportable ak ngamin iti usar ka sapatos ko. Ken, an ko matinagado a sapatos. No, jak mat mausar amin. Itulong ko langin ti gatang ko iti sapatos ko ang nagngingina. Sa nabalet, ha? Ingkatangan kayon, Lolo. Tulong kon kada kayo. Ha! Manong, dimtengan dagiti litson nga inorder mo. Ha? Kastaya, alangarod, isagana tayon tapno maiwarasen kadagiti tattao. Sensya kailangan ba nito? Regalo ni Pasangay mo. Agyaman ak unay kada kayo kakabsat. Kas iti kanayon akidkidawag kada kayo. Tunggal kasangay ko. Imbes asyak ti sagutan ken igastusan nyo. Kitaan nyo pa'y nga umunat ti aglawlaw yo. No adda ti makasapol iti tulong yo. Ta isuda ti unaan nyo at tulungan. Pagsakwin ti mangsagot kan kay ti kasangay mo, Tate Elias. O ang perega ay ti ado na tulong mo kada kami. Mawatan kayo kakabsat. Kem kasla siyakon ti sinagutan nyo. No pinakan, wenno tinulungan nyo dagiti awanan. Dayta di kapintasan asagot yu kanya kakabsat. Naragsak at nagkasangay mo, Elias. Oh, Edo, imbagmanta nakaumay ka. Amo ka kasangay mo, isa di mawasak. Kaya't kayo mata makita, Elias. Maragsakan akuna yung nakakita ken kata. Nagdakkel tinagbaliwam. Manipod nakaruwarkan iti pagbaludan. Sikati nagtuladak tapno ang balinak mata na saya at Elias. Iswa tarigagayak ti panagbiag mo pa'y itinapao tapno ad-adupay tinatulungan. Manong Elias, manipod pimanaw dagiti tao akas laawan ti gaganay kayam. Nabanugak la siguro, Ana. Aginana ka pa'y langarod manong. Apag iso no mangantayon no madamdama. Mariknak maten ti banog ko, Ana. Kasla, kayat kon ti aginana.
Isu nga rod ako nag-ayina ng pailaeng manong. Ayan ni Nathan. Ada iti opisina na dito'y balay. Mabalin nga ayabam. O sige manong, mabiit laeng taayabak ni Nathan. Adda ka di bagayo kanyak, lolo? Awan bakit di apok. Kaya't kalako ba makasarsarita? Itaman pa lolo. Basta apok. Kaya't kalaeng makasarsarita, ita akan ito. Sige, lolo. Kahit ko dayta, ta, manmano kayo ang makasarita tinapaot. Ta agpata tayo mata nagado tararamidan na. Apok, dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan, wen? Ha? Kaya't ko, uray awanak ton. Itultuloy mo, dagiti narugyak. Saan nyo nga isardeng titumulong? Ti agaramid itinasayaat. Tabayat nga itultulok ni Apo Diyos nga umang-angas tayo. Kaya tasawan day ta nga ikan na tayo met iti gundaway nga agaramid iti kinaimbag. Well, lolo. Laglagi pag akanayon dagiti biling yo. Agyaman na ka po. Daragsakak. Tamok nga adday tinasaya at nga ima. Dagiti mapanawak no bilang. Apay adimot labumangunan ni Manong Elias. Itaman pa'y analadaw ang makariing. Mapanaglaangan iti salad na. Orasan ti panagarmusar. Manong Elias! Manong! Aldawan! Agarmusar tayon! Manong! Apay nga di pulos sumungbat. Agyamanak. Sana nakalakti silad na. Manong, agriing kayon. Manong. Manong, agriing kayon. Saanan nga agang angas. Tikabsat ko. Manong. Manong Elias. Manong. Manong ko. Pinanawan na kami matgayaman. Saan mi anapupuutan? Manong Elias! Intultuloy umatgayaman. Tinaginana. Manong ko. Manong. Lola, apa yan? Apog.
lolo nga Elias. Lolo! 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 Manong ko! Awanin na talaga. Awanin na. Lola! Lolo, diyak lang pag-arop at iregalo ka sapatos sa parakan ka. Kat isunti mo di ang sapatos sa may suot mo. Umuna pa ilangal daw asan kayo na makasarita. Kat kailiw kayo una yan. Nakaduti tao ito, Lolo. Nagaduti agladladingit ito ipapanaw iyo. Attorney, makipagladingit ha iti si bubukala pamilyayo iti kaawanan ni Elias. Agyaman ha, Tata Edo. Elias, agyaman ako na ikan ka. Napaliwan, itaray ti biyag ko. Gapu ka nagit inasaya at pagsarmingan ngayong pagpakitam. Kabusor, ti panangkita kan ka itin unana. Agtuyak ita. Aglulwa, gapu iti kawan mo. Nagsaya at tinagtungpalan ta. Tanagbalinta na singed iti tunggal maysa. Gapumat laeng iti kinaimbag mo. Ato ti maladingitan. Gapu iti kawan mon. Kat maysa ako nakadakwada. Elias. Kakabsat, amok amalidayan kayo, gapu iti kaawanan ni Lolo Elias akad kadwa tayo. Agpapada ti marikrik na tayo ita. Engem kayat kung ipalagip kada kayo. Ngawan apulos, tinagrabyado na nga ore asino iti si bibiyag. Da kayo ti makapanagnak iti dayta. Dayta, nakasingsing sa Ay, ako tatay, tunay. tatay, Elias. Ora posti, makakasinuman ko wala. Dayta, No Nukas tangarod,
Sana rumbang amalidayan tayo iti papanaw na. Tamo tayo ti kinaimbag na. Sigurado met nga ipatpatag niya po Diyos ni Lolo. Isu ti makam mo iti pagsayaatan na. Siguro nakita ti namarswa anabannugan ti pisikal a bagina. Isu pinaginananan kat kayat na makadwa. Ayat tinamarswa no paginanaan nan dagiti nalintag at tao ngagtamtamad kan kuana. Kanlaglagi tayo adumteng ti kastoy akan ito. Ti papanaw tayo dito lubong. Imayak dito asyenda, takayat kayo ang makasarita amin. Anya ti may paimikan ka, attorney. Kas panagtungpal iti bilin ni Lolo, idi si bibiyag pa Inasikasok dagiti papeles para iti panakayakar itinagan nyo, dagiti titulo ti daga asukso kayo nyo. Di mi pulos ni namnama nga dakas ta abilin ni Tata Elias. Unay na nagsayaat. Kakamilatan ti pinampanunot na nga ore awanin. Kasta ti kinapatagyokin ni Lolo. Ore asino, napatagkan kwa na. Amuyo mat ti kanal niya bagbagana. An-anwen na tinaglaw adaga. No nagbasit lang a kwadrado ti pakaikalyan na no pumanaw. Uwan, attorney. Kanayon na nga ibagbaga day ta. Elias. Mamanggit kami bagbagana. Tayo ka mamanggit. Sapay kuma, taore awanin ni Lolo, kat itultuloy yulat ta titimpuyog yo dito asyenda. Agbalin ko mga inspirasyon kada kayo, dagiti kinaimbag ang pakpakita na. Uwan, attorney. Mangnamnama ka. Saya ka talaga ni Elias. Saya ka talaga ni Elias. Kat di kagdanag, agtultuloy latta dagiti proyektong inrogina para iti asino man nang runa dagiti awanan. Kan itultuloy tayo ti tumulong nga awan orayin tayo asubad na. Tadakdakkal ti supapak ti namarswa kadagiti tao asumursurot iti pagayatan na. Santiago Kapitulo 3, versikulo 13. Adda ka di masirib kan man nakaawat kada kayo? No adda, masapul nga ipakita na babaan iti nadalus a panagbiag na, ken dagiti nasayaat nga aramid na, ang mabuyugan iti kinapakumbaba ken kinasirib. Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 1 agingga iti 2. Adda tiyempo nga intuding ti Dios apan nakapasamak ti amin na banag diti lubong. Intuding na ti tiyempo ti pannakayanak ken tiyempo ti pannakatay. Pagsarmingan. Isursurat kaniti direksyon ni Jovi Dupais, sound effects JR. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel.
Agyaman kami itingkay, panang tarabay.